be shot up. I got an empire of emotional squads and me cruising in my go-kart. I'm more pohku, las olla. Ta hakkab hoiama siin raudselt. Ongi lõbusam. Ma hoian ta ema varsti. Okei. Mida iganes? Aga millest ma nüüd ilma jäin? Timmu XD on ebavajalik inimene siin. Las ta olla, pohku. Sel siis segasem. Ja siis ma ütlesin, et ma hoian ta ema. Niimoodi kohe ütled teisele. Ma panin 7 tonni maha praegu. Kõige peale. 7 inimese peale. Jah. Mõtlesin, et võiks proovida. Kas te maski kannate või? Siis kui vaja. Ma kogu aeg. Mul on praegu käis. Voodis kaadis kui kogu aeg või? Me jah, magades ka vaja. Oh my god. See lihtsalt sirg... Kes see oli praegu? Võiks mina! Mul vedas raisk. Stop. Oi, pii. Ei, ma lendasin maa. Kõik on segu autodega nüüd. See siit ei peatu ju! Keegi kus sõitis lihtsalt alla. Ma hoidsin pidureid all lihtsalt ja no ei jää seisma lihtsalt. Sama. See asja lihtsalt ei jäänud seisma. Oi, blin. Need on asjad, on boosterid ju. Jaa, thanks. Ma vahetasin auto ära ja siis... Ei, Remi! Ma lendasin üle checkpointi sinu pärast. Miks ma kohan, kui on allu lenda? Oh no. Ma ikka veel näen lendavaid autosi lihtsalt. Timmu kavast. Palun. Kattu või see katta, noh. Kottu. Oi, tagad niimoodi sisse raisk. Kottu. Kottu, kesed. Ma olen mingi kodirit kutsuks. Kottu, kelle, mis sa teed? Oh, brilliant. Ma ei taha neid segu autos isegi nussida mitte, sest et nagu ma tean, kui cancer nendega. Ma tean, kui sit on nendega nagu minna. Oh, panto või? Ta või? See väike tampoon on panto või? Oh, no! Okei, fair enough. Sa tahtsid mind taevasse. Kui ma kordi rämpkaariga. Oi, ei, siit tulevad rekkad. Kes seal tuleb? Palun lase mind läbi. Ma... Remi! Oi, Remi! Aa, sorry! Sõitsin alla lihtsalt. See segu auto! Just lendas must üle. Nelek on siin! Siin on mingi dropp ees! Ei! Oi, plää, ma lähen suurt paska lendamas seal. Ei! See oli mu best auto! Sorry Ferrari! Ma olen Alfa Romeo. Kes seda tegi? Kes see tegi? Meili, what the fuck? Drifti saab. Ma olen midagi, ma sõin! Kes see teeb nii? Oi ei. Oh my god, kaip jah! Ära tuleta mul seda ütlust meelde. Ma andsin enne korterikassatele enda pangakaardi, et nad saaksid poes käia, onju. Ma kirjutasin neile Facebooki, mis on mu PIN-kood, onju. Ja... Tüüp vist pani, blokkis mu kaardi ära reaalselt. Ta tegi midagi hullemat. Ta hakkas raha välja võtma sealt. Nagu ta saatis mu arvele raha, onju. Ei teate, mis ta tegi või? Ta jättis kaardi masinasse. Ta jättis kaardi fucking masinasse. Kes see teeb nii? Täiesti perses. Nagu ausalt ka, kes see teeb nii? Ma olen natuke kuri tegelt kohe selle. Kes see teeb nii? Mul ikka veel see pangakaart on kadunud ja ma pidin uue tegema. Kes teeb? Mul tuus ID-kaart ära, pidin lihtsalt 25 euri maksma uue pärast. Masendav. Mul kaotas Tanel pangakaart ära. Ja siis ma terve poolteist tundi streamitsin, kes see teeb nii. Kui ma veel Kadri ära selasin.
ei kaotanud, sorry, tätis selle automaati. Kuidas sa kaarti automaati jätta? Ei tohi. Meili. Minevaliselt. Kuidas see võimalik on? Kantsid minu kontole rahad poodi minna ja siis nad jätsid raha selle kaartidest nii automaati. Ja läksid selle edesse. Oli no, mega pikas teise kohal. Striderid. Trenades on nii sitmasin. Viiu, viiu. Sittakse ka auto, mul endal ka, ma ei tea, mis selle nimi on. Sama auto on. Ei! Ma ei vaadanud üldse otsa. Ma jäin auto esi otsa vaatama, et mingi päris äge masin vaata ja siis laus kokku pärgem meediga. Ma ütlesin üle. Mu auto ei sõida. Lihtsalt tegelikult. Kõige, kes kõige huvitav on kõrge checkpointi lendamine. Oi, pasu. Ili on esimene. Meil on esimene. Ei, ole! Ei, ma ei taha tagasi minna! Te salusid ära vist või? Mul see boost andis tagasi ja hoogu lihtsalt, ma hakkasin tagasi minema lihtsalt sama autoga lihtsalt. Ei tohi! Oi, lõpu välja. Sorry, Cesarius, mul hakkas reka tulema vastu. Miks kõik nii sõbralikud on järsku nüüd? Kes see oli selle suurega praegu nagu? Ise kukkus ka alla, miks sa nussid, kui sa ise ka alla kukkud, vaata? Oi! Meili ma isegi ei näinud siin ausalt. Sa olid selle suure auto taga nagu. Ei ole üldse hullu. Meili on esimene. Jaa, eks ole! Ja Meili pääses ka lihtsalt sellest löögist. Oi, mis kokku jooksin on? Tead. Ja ma lihtsalt ise ju. Issan, mis siin toimub? Täiesti pasa rahe. Lase mööda mind, please! Miks sa teed nii? Jälle, ja kukub ise kalla. Ui! Kaita, see oli teine kord praegu. Mida? Sa enne sõitsid katsa mulle. Ma kukkusin teiseks ära. Meilile otsa, mitte sulle. Ei, sa Tessa. Sa läksid mööda. No, I was so proud. Sa Tessa nüüd. Ferrari, ma vihkasin. Ferrari lõigi minkana lihtsalt. Ei, ma olen niigi proud, et ma nii kaua esimene olin nagu, come on. Tavai, top punkt. See on haige. Me pettisime Meilile 7 kilot võida. Meili peab võitma. Meili peab võitma. Tal on 7 kilo peal. Ei pea, Revi. Mõtle see raha. Mõelge see raha. Kõik, kes te panite. Eesti perses. Ma tulen sulle järgi. Tule. Ma ei garanteeri. Viiu, viiu. Politsei. Täiesti haige. Ei, me oleme korrakaitse üksus. CHR-idega ringi. Oh no. Our table. Mingi räme ukkärdamine käib lihtsalt keset teed. Vaadis, kui ma näen, et muste täppi seal lihtsalt kuradi mapist olendus, ma ei saa aru, kas see on reaalselt nagu keegi või see on kärbes. Tšau, Revi! Tšau, Meili! Oi, palun laske! Jät! Oh no! Ära piina mind, ma ei ole sul ees. Ma ei tea, miks see mingit see venni on? Ise tead! Oi, Wastelander lendab! Oi, sorry! Ei, Remi! Ma üritan autot ümber pöörata. Oh, see kui auto tälle. Ma tulen. Laske läbi. Ei. Autolusti kõige rahtema osa jälle. Laske läbi. Laske läbi. Ei lähe must mööda, paske raisk. Mine. Nau ka mingi Michael Jacksit lämbist. Oi vittu. Mina. Oi jumal. Oi, üks kaks tükki tuleb. Tere! Me topelt sahk lihtsalt! Appi! No eks ma lähen tagasi siis siia? Ei! Oi plee! See on nii tasavägine, millegi pärast siin esineljas. Ei ole! Ma lihtsalt sõitsin alla. Siin seda, see oli nii hea! Ma sain boosti lihtsalt. Palun laske läbi! Ei no tead, ma lähen tagasi siis. Oo, eskordi rooli jälle mulle meeldib. Ei! Ei tohi! Ei tohi! Ma ei tea, võibolla tahaks BF-i teha tegelikult. Kuna BF-i servid on stabiilsemad. BF-i servid on stabiilsemad kui forsaamad. Oi, mis see on? Ikku kuksin alla. Ma ka. Teate, et kui te mulle otsa sõidete, siis ma literaali suren ära. Mitu korda siis juba surnud ole? Tal on 9 servid on kass. Ma olen unicorn. Lõpetage! Mis asi see oli? Lampiste ma olin vahepeal essa. Ja ma andub pea peale surnuks lihtsalt. Olid. Oi.
ma suren kokku. Oh, ma olin ka väga pikalt, nüüd ma olen 7. It's okay, bro. It's okay. It's fam. Okay to be depressed. It'll all be over soon. Tere. Kas me palun mitte tagurdada väikeste laste peale? Tere, Lenks. Tahad tüüta fakti kuulata või? Ei. Oi, blin. Kes see... Oota, stop, anna. Sweet! Melonid on kõvemad kui baby pead. Okay. Kes sa seda tead? Do I even wanna know? Kolmata korda eskord, jee, yeah, boy! Lõpetada. Miks sa seda tead? Ja siis Remi ei vasta lihtsalt. Mida perset see oli just praegu? Mitte kunagi ära siit. On ju. On ju. Ei. Fuck, Hollywood, jah! Oh, versaad, kurat. Laske, siis sa Mardi sandis. Palun, tehke rada vabaks. Palun. Oi ei. Suit. Ma meelega läksin paremale poole, et mööda sõita. Ja veel kirjub lihtsalt vasakule ja muude otsa teeb. Ma läksin ka paremale. No, sinu pillist saaks pidanud vasakule ei. Minema. Ei, Remi. Ma magan diivanil. Suit. Oi ei. Nõustub. Sa ei pidanud isegi midagi ütlema. Ma ei pidanud mitte midagi ütlema peale Remi. A dream man. Hei, Remi! Sweet! Jaa, väga hea, väga hea. Me õppisime. Oh no! Oot. Our table. It's broken. Working. Oh, väga hea. Siin võib küll taga istuda. Oi. Palju loodad? Ersad, ei! Miks sa mulle nii teed? Lähme, Sweet. Oota. Lähme. Oot, mingi asja on ees. Ärge tulge! Oot, mis ta niimoodi puusti sai? Jälle see tampoon race. Ja ma lambis saan lihtsalt. Tampoon. Jousam seera. Vaffa auto see on. Vaffa auto. Rappa. Vaffa. Rappa auto. Tead, tavaliselt autot sõidavad rahvasse, aga rappa auto on ka. Mitte kumbki ei ole enam loogiline. Rappa. Vaffa. Vafli. Vafli. Veel hullem. Küll. Tahaks. Ei tea! Aga vafli vahel ei tahaks. Ära taha. Ma võin sul anda. Oh, nice! Rappa auto on Volkswagen ju. Lego. City. Pet City. Lemmik. Lemmik. Ma ei saa, ma tõel loen seda. Oi, blin! Mis asi see oli just praegu? Kas sul on tööl mingi kõlar ka, nüüd iga mingi poole tunni tagalt ütleb Pet City lemmikute lemmiku. Kui poes käin, siis küll, jah. See käib raadiates käib ka päris tihti ja see lemmikute lemmik on tõesti lemmikute lemmik. Oi, ja, ei rekord. Ma mõtlen, nagu, enda sa oled... töökohast mitte kunagi lahti nagu. Sa oled 12 tundi tööl ja siis tuleb lambist iga poole tunni tagalt, sa kuuled lihtsalt Hotingli Pet City lemmikute lemmik. Ja siis ma olen nagu... Oh, fuck, Rekka tuleb. Here comes the truck! Mul ei mingi on see, kui... Oi! Tuleb mingi räme raske, mingi juhtub mingi täiega kurb ja siit petti! Mulle meeldub see, et see mikkel lihtsalt hot offib seda. Mida? Oi. Mine veel üks Rekka. Ma ei saa seda teist kohta lihtsalt endale, no. Fucking Rekka! Lemmik, ute, lemmik. Ei. Laste palun. Mida vittu? No. Oh my god, ma ei. No, our table. It's broken. What? Ma sain essa koha. Ma mõtlesin, et sa said essa koha juba ära. Okei. Võib see. Ei! Kurrat! Ei! Tira need rekkad putsi küll, Reid. Ma näen see. Mul olles Ponto. Ja keegi lõpetab siin juba. This is sad. Can we get 100 likes? Miks see nüüd nii raske on? Lemmi! See on nii või software, siis see kõik läheb kiiva lihtsalt. Ma skel... Täiesti lemmikute lemmik. Oodake, ma tulen. Kas sa näed seda kuskilt, et mitmes auto sul on või mitmes checkpoint sul on? Oota! Ei! Räägime! Räägime!
Oota, Riksu! Ei räägi! Tee vaan! Jumal, mis su selja taga on, suit! Lemmik, kute, lemmik! Laske läbi! Mul on põhjust arvata, et keegi meelega lihtsalt hoiabki seda rekat nagu. Lihtsalt selleks, et tõgada, isegi ei viitsi lõppu välja minna. Teadme, üks kord seitsime samasugust reisi 75 minutit. Meist 8 tükki olid viimase auto juures ja 4 vendaid samasuguse rekkaga, kes lihtsalt paid laupa meile. Ei, kõik peavad kuridi keset teed lihtsalt sõitma ka, jah. Teeme siis reegli. Parem, parema käe reegli. Jah, kui sa oled ekskavaatorist üles, sa püsid parema, mitte sa roni keskele. Mitte just öeldi parema käe reegel, sa sõidad vasakul pool. Perse paperi. No brain, no brain. Mul on kaks checkpointi minna, mul on kaks checkpointi minna, ärge huijake nüüd. Kas te teadsite, et müügil on vetsupaberit, kus üks pool on pehmem kui teine? Noh! Teil on premid nagu mingi kureti poe mingi kommentaator või need reklaamid, vaata. Lõpuks ometi. Ei soovi. Mingi vahe reklaami paus lihtsalt, kas te teadsite? Ootake nüüd! Kes sa teed, suit? Ei! Ah, thanks. Kes see? Ma juba pikemalt aega vaatan suiti, mida ta selle kuridi rooste sita hunnikuga üritab lõppu saada ja ei ole võimalik lihtsalt. Mulle meeldib see, et on kohe viitti tee peale eeska nagu. Ma ise seitsin nüüd alla. Nii, kuulan. Kas sa teadsid, et osa meresoolasusest tuleb vaalaspermast? No. Oh no. Timmu. Tegus Timmu. Ah, fuck. Lõpetas ära, väh? Meil ei võibolla kohe lõpetab, meil on neljandas. Ei lõpeta üldse, lihtsalt ei lasta. Hello. Kas sa teadsid, et linnusitas saab omletti teha? Jah. Sest nad igasest omletti teha, kui sa väga tahad. Eile tegin. Vaala jõupis ka. Siin ees. Kas sa küsid retsepti, väh? Ei, Killi in Kitchenis on. Minge! Kas te päriselt ka praegu või? Meili jäi neljandaks, what the fuck? Tubli! 5+. Meili! Perb nüüd. Ma higistan siin. Ei peagi sauna minema. Ma ei mäleta, kes seda rääkis, aga ma olen siukest juttu kuulnud, et kus üks vend juuades peaga oksendas pannile, praadis seal ära ja sõi ära. Jaa, ma olen kuulnud sellest. Wasn't me. Igaks juuks täpsustan. Mäletan, ma nägin mingisugust pilti, kus oli lihtsalt keegi praas panni peal lihtsalt suitsu konisid. Mõtle, mis lebra sellest võis tulla, raisk. GTA 5, aga teelt on Wikipedia. Wonkipedia. Täiesti perses ersad.